náttúrulega hræddur. Akkur ertu svona hræddur? Þú ert að hringja lögregluna. Akkur ertu svona hræddur? Þú ert skýt hræddur. Þú ert gamall hræddur maður. Nei, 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 ég hef verið út allar hræddur. Þú ert gamall hræddur kall. Ég var ekki sáþerapi á allstaðar. Þú ert mikið kliss. Ég var ekki hræddur við þín en okkur skapandi, ekki. Nú, akkur ertu að hringja lögguna. Ég var fullt af vinum mínum eins og þessu hérna. Eins og þessa hérna. Hellinga vinum mínum. Þú átt enga svona vini. Og fullt af vinum eins og þessu hérna. Mér er bara hinum megin strákar. Nei, mér er bara miklu áhuga að tala en við. Þið eigið ekkert að koma hingað til